Na prome lugar mi ta te kier a gradici nos profesionalnan pa ta kinan awe y pa duna nan parti tambe na e tema asina importante aki. Awe nos a scucha dos so, pero tin hopi hende ta traha na Aruba riba e tema di abuso di mucha y abuso sexual di mucha. Hopi profesional cu ta yuda nos den e lucha aki. Y awe nos kier haci un apelacion na abo cu ta scuchando, cu ta weitando. Nos mester di abo tambe pa yuda nos Pa esaki, bèrdat nos por bisa ku nos ta efektivamente bringando abuso di mucha i abuso seksual di mucha. Tur tipo di abuso di mucha ta abusonan ku nos no ta aseptá. I komo pais, nos ta stima nos pais, nos ta selebrá nos Dia di Himno i Bandera, nos tin un orguyo enorme di ta Arubiano. E mesun orguyo ei, e mesun stimashon ei mester kombertí den un kompromiso ku nos t'ei pa nos protegé nos muchanan. Nos tin ku perkurá Pa nos muchanan nada pasa nan, nos tin ku perkurá pa nan tin amor, nan tin kariño, nan tin protekshon, pa asina nan por bira adultonan ku despues por karga nos pais. Den luna di aprel lo tin un diferente aktividat. Si bo tambe kier organisá un aktividat, tuma kontakto ku nos, nos por nos por kordiná, nos por yuda unda ku por yuda nos pa e mensahe por yega. I e tema no ta un tema fásil, e ta un tema delikado, e ta un tema ku ta kousa hopi dolor na esnan ku a pasa aden, Pero nos deber ta pa percura cu nos ta yuda nan y nos ta percura cu niun mucha mas bira victima di abuso di mucha. Aruba ta conta cu cada ciudadano den luna di april pa bringa abuso di mucha. Masha danki.